God is good all the times. Topa hoih hi. A tawntungin. Amen. Halleluiah. Shalom. Kipia lai ni ei. Shalom. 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 Khutbetna tawh Topa phat ziazia, Topa pahtawi ziazia. Tuni Topa maipha zonga a biakinn siangtho a zuan mi siangthote Topa in mimal khat ciat thupha a thakin hong pia ta hen. Leitung khuahun luanzia i ngaihsut ciangin ah, i vekpi in ah i thukim ding thu khat om in ah, leitung kisia mahmah ta hi ci. A nial i om le bel manlang taka siavuan tawh kimuh kul kha ding ahi ve. I vekpi in thukim ding hi hang. Leitung kisia mahmah ta hi ci-in ah tua gen nuam hi hang. Ahi zong i vekpi in ah i thukim zawh loh ding thu in ah bang hanga kisia? Ahih kei leh koi bangin ah hih siatna panin ah suakta thei ding ci ahi zong, nuamtawm thei ding ci ahi zong, bang thu bang la hiam, ahi ci ding mah hiam? Bang ngimna, bang deihna, bang lam, koi lam manawh hiam cih gen tek lehang, i vekpi-a kithukim zo nawn lo ding hi. A diakdiak ei Khristian lamte in ah leitung thupiang khat i zak tak ciangin ah Jesu pai hak nawn lo ding hi, hi den kai ve. Khristian sung mahmah pan zong pawlkhat kei dan ah ahi tiltel, pawlkhat ten thupiang khempeuh, inn lamah khatpa pen zu kham luai cianga a zum zong sel zo nawn lo in ah, a ngei a om khat in, "Hei, dawk ei," a ci a, "Lai Siangtho in ah ka hun a nai ciang na lamdang piang ding ci thei lo maw?" ci. Tua dan khawng kila ziauziau thei. Kawlgamah khuahun siang pian tak ciangin ah tua dan mah in ah kivawh ziauziau in ah Jesu pai hak nawn lo ding kici. Zani mahmah in ah California ICE te i gamtatna nasia mahmah in ah lungphona uang semsem ahih manin ah i kumpipa Donald Trump in ah National Guard 2000 manlang takin va sawl pai in, sumpi le tuangpi zong maw, phone pai le na len pah kul in na kiging un aw. Sumpi in bel DC lai-a ka len phei bel nuam man tak hi ci-in ah, ei bel lauhpih thu ngetpih kei, amau nuamsa lai ta. Didim in ah tuipi tung tengah ei ngim den kiging den kei in ah, khatvei bek thautang khat bek kilawn lo ci, lungkim het lo sang ciah zel maw. Bangmah zong lungphona nasia mahmah in ah state tuamtuam bang kizel lo ding kici thei lo. I muh dan, i san dan, leitung siatzia. Ei Zomi sung mahmah zong tun social media sung en leng genna tuamtuam, tel zawh loh thu hi mawk. Hih lamten gen le hi zel, hih lamten gen le hi zel. Ahi hang a ticiam mahmah i nial theih loh ding, i vekpi thukimna in ah leitung kisia mahmah ta hi, ci-in tua gen nuam hi hang. Mai nipi ciangah pate ni ci-in ah pawlkhatte lawp mahmah in ah, Sia Cin Cin te pawl mah, Sia Pa Kap te pawl, Sia Cin Cin mah lawp lo ka sa, nute ni nangawn suang khol liang mah. Lawpna tuamtuam maw. Pawlkhatte leuleu lawp het lo hi. Bang hanga lawp lo hiam cih leh a hang tuamtuam om zel hi ve. Pawlkhatte in aw, ka pa'n dampih nawn lo. Hih pate ni mahmah zong leitung pan kihemkhia thei leh i phial ahi ve. Pawlkhatte leuleu pate ni kikhawm lawp mahmah pah in ah, pulpit tung pan pate thuhilhna bekbek hong kikawk kei. Ngat na dih thei lo. Thu khat gen le ei thanemna bekbek. Kei hong cihna hiam? Kei hong kawkna hiam? Tuni Topa kammal in ah kei kipawlphat nading cih sanga tua lam hong tam tak cianga thadah mahmah. Facebook hong tua hi zel. Pate phatna, pate pahtawina, pate hoihna hong kigen le pen i puan bang tungsak pian pah ceuceu ding mata. Kei na pa hi ve ang ci, awm bang beng pah ceuceu ding. Tua dan mah in zong Timote nihna a lian 3na sungah om leng, leitung hun bei kuan tak ciang mite in ah amau zaknop thu a hilh ding thugen siamte a cial hun hong tung ding hi a ci mah bangin ah, thu um mite zong ei deih thu, ei thangahna, ei lunglutna lam hong kigen leh ei hih zawh deuh, ei dik i sak deuh lam hong kigen leh mihingte in ah kiza nuamin kipakta in, ahi zongin ah ei khelhna, ei mawhna, ei ginat lohna, ei thanemna lam hong kigen leh pen hun man lo a zong a kiciah nuam phial zah dongin ah biakpiakna sungah tua dan kipaita hi cih gen nuam hiang. Nung deuh in ah Italy khua ah, Italy gam ah cikmah hun a a piang mengmeng lo. Nuam taka vaikuan, nuam taka vaiciah, khua sungah vak hiauhiau, nuam taka khua phawk lo a om laitak un ah meimual puak kham in ah tai, citak a tai. Suahtak nading lampi zong a tai hi mawk hi. Tunai leitung thupiangte i et tak ciangin ah a piang zelzel thu hi leh zong thu khat hi. Tuma kum 100 ciang bang i pa, i pa, i pute hun nangawn a a piang ngei lo thu thakhat hong pian tak ciangin ah, den a i cih dan a thuging khatpeuh i zak tak ciangin ah leitung beikuan ta dih hi vang maw, Jesu pai hang nawn lo ding ahi maw cih zong i bil a kham mahmah te hang ngaihsut huai mahmah ta hi. Thupiangte lamdang mahmah ta hi. Khangthakte bang tulai thusuakte in ah 2050 khit ah leitung pen tua ci ding, tua ci ding cih pen genna om pha nawn mel lo hi ci-in a gen lehang a kum uh tua ding ah, zi ka nei man nai ta maw, pasal ka nei man nai ta, ai kei leh, aw, tua bang hi mawk leh kei leitungah sauvei nungta man nawn lo ding, nungta nawn lo ding maw ci-in ah khangthakte bang za nuam pha mel lo e. Bem ci Pasian thupha tawh ei America tun amau high school hong man, college hong man, America nopsakna khat khit khat a sin toto ding uh hi ta hi ciang, ei thu bangin Jesu na khawl phot uh a kici. Hong pai nai kei phot uh, hih sungah US nopsakna tampi tak hong sinsak lai o ci-in ah Pasian bang khoh thei leh a kikhoh nuam vive ding hi. I kumpipa Donald Trump i sepzia gamtatzia en lehang, Trump tariffs 2025 ci-in ah tax khan in ah, amah kimai dingin, amah tawh appointment kila dingin, kikum dingin ah, yeninyuna mo investment, amau zong ahi ciang khat la met veve ding, ahi hang US pen met zawk, US te met zawk nading bekbek en in ah, galva hi ta leh, sipuazi hi ta leh, kikum in ah, a khensat sa zong khat veve cia lum le ziau lel. A khauhna mun a khauhte dan a pin, ama met nading ahih leh lum le ziau lel. Tun Panama, Tumiang lam khawng ahi zongin ah, Greenland lam khawng ahi zongin, Mexico tuikulhpi bang pen America tuikulhpi ca laih ziauna cih khawng ahi zong, lampi tuamtuam, lampi tuamtuam zongin ah, a bulpi pen mah khatna met nading, hauh nading, gam nop nading, nihna thuneih nading hi mawk ahi ve. Ciamnuih le cihtaka a kigen zel mah bangin ah, hih zahta gam lian Canada gampi pen state khat a koih sawm cih pen bel en neu mahmah cih lel lai le ve. Zo thawh mahmah cihna hi lel lai ve. Ngap mahmah, na ngap leng kuan cihna hi mawk ahi ve. Lam khat pan ngen le hang, te naute, ei gam mite a ding lungdam huai mahmah in ah, lam khat panin ah nung deuh in ah Arab gam ah va zin in, a si a le pai teng, Middle East teng tawh kilemna hong bawl in ah, hih a si le pai teng ah zong daihna tampi tak hong piang khin a, lungdam huai mahmah hi. Nidang a Department of State Secretary la hi in ah, Vice President hong sem gei John Kelly in bang gen gei hiam cih leh, aman tua nainganche wanji a sep lai in ah, President Bush hun lai in ah, aman bang ci hiam cih leh, Iraq pen kap lo ding ci ahi ve. Kap lo ding ci. Kap lo ding. Wa kima teng gam daih, leitung a daihna a pianna ding kap lo ding ci. Kumpi hong dem leuleu tak ci. Kap lo ding ci leuleu mah hoi. Kap lo ding ci. Hoih lo hi ci. A sep ding teng a sep khit ciang a kap lo ding ci leuleu. Khawl ding hi ci leuleu. Interview na bang ci hiam cih leh, hun khat lai in ah ka thukim a, tun ka thukim nawn kei hi ci ziau lai. Mihingte lungsim dah, tunin amah a mawhsak nuam ka hi kei a, mihingte angsung hamphat nading bekbek ki-en in ah, Timote nihna a lian thumna sungah a kigen thu khempeuh tangtung ta in, tuni in nang le kei in ah khuahun luanzia tampi tak thei nai lo zong om kha ding ahih manin ah, tuni in ah tomcing a kisatsuah nuam i hi hi. Jesu in ah a nungzuite kiang bang gen hiam cih leh, kong pai kik ni ding ni pen ken zong ka thei kei hi. Vantung mite zong thei lo. Kuamah in thei lo. Pa khat bek in thei hi ci. Amen. Te naute, tua ahih manin ah eite pen bang ci, kiging den ding. Mang Lai Siangtho, prepare and watch for his coming ci. Kiging ding, encik ding, khuadak ding. Khuadak ding. Billy Graham in ah, ka taklam tawh Lai Siangtho bu ka tawi a, ka veilam tawh tadensa newspaper ka tawi hi ci. Tua ahih manin ah thuthang tuamtuam, media ah i puk luat ding, a uang lua a i lutkhak ding hoih lo bek in ah, i omcip ding bel lem khin sam lo hi. Bang hang Lai Siangtho zong kiging un la khuadak un ci hi. Tua leh kiging i cih bang, khuadak i cih hiam, i cih pen bang? Pawlkhat en, no, I'm ready. Kei kiging, kei tua, pawlpi sungah min ka piak zawh kum tua ah pha ta. Khristian ka suah pen ka pu ka pa khang pek pan a Khristian suak khin ing. Kei mahmah zong tui kiphum khin. Wah, missionary tampi tak ko innkuan in a khah. Pawlpi sungah mission fund zong kum sim na tua bang, building fund zong tua dan. Pawlpi sung ka hih theihna pan zong tua dan na sem ing. Kiging kingkeng khin ing. Ci kha ding hiam, ute naute? Tuni in ah kiging a cih pen bang hiam? Kiging i cih pen bang hiam? Khuadak i cih pen bang hiam? Bang hang hiam cih leh, i vekpi a i thukim ding thu in ah Jesu hong pai kik ding hi. I vekpi a i thukim ding thu in ah a hun, a ni, a nai kuaman thei lo hi. Pa khat bek in thei hi. I vekpi a i thukim lo ding thu in ah bang hiam cih leh, thusuak ahi zong, kuakua in zong, Tua kum ah tua bang piang kha ding hi. Jesu hong paita kha ding hi. Tua sungah thu lamdang tua piang ahih manin ah tua kum a ni a kha khawng hong gen mawk le bel i thukim khak le lauhuai ding a. Ahi zongin ah Thuciam Lui khawngah zong, Thuciam Thak sungah en leng zong, thusuak man om mah bangin a man lo zong honkhat na na om veve in ah, Pasian in zong Kha Siangtho nasepna tungtawnin ah hong lahna zong om kiukiau ding hi ci-in ah tua zong i up veve ding kisam ing. Hai le hih sungah en lehang, Jesus is the answer. Jesu pen eite hong gensakpa hi, hong dawnsakpa hi, ci-in ah tuni a tomno in ah gen nuam hi. Manglai le Zolai hong kibang lo cihciat ahih manin ah, whatever you ask in my name, keima minin bangbang na nget, na ngen uh zongin ah, this I will do, kong pia ding hi. Keima minin nong nget khempeuh kong pia ding hi. Jesu kammal hi. Keima minin nong nget khempeuh kong pia ding hi. Ka Pa in ah Tapa min a thansak theih nadingin, ci maw. Ka Pa in Tapa min a thansak theih nadingin keima minin nong nget khempeuh kong pia ding hi, ci-in ah Jesu in tuni nang le kei hong kamciam hi. Te naute, tuni in ah Jesu hong pai ding. Ahih kei leh i nuntakna hih leitung bei dingin ah vantungah a lengto lian dingin ah kituat ding. Vantung mite in ah, bang hangin ah nang Pa in ah hong lutsak ding ka hiam, hong ci leh, koi dan i dawng tam? Koi dan i dawng tam? Bang hangin ah nang Pa in ah, bang hangin ah vantung gam nuam ah hong lutsak ding ka hiam? Bang hangin ah nang hih sungah lutsak mawk ding ka hiam, ci-in. Van galkap Michael le a pawlte in hong dong bang hi leh koi ban na dawng ding hiam tuni? Hih pen thupi mahmah hi. Bang hang hiam cih leh i vekpi thukim loh phamawh hi. Dotna om bang ding tuat lehang, dotna bel om nawn kei in cin, ahi hang om ding bangin tuat lehang, bang hang om ding bangin tuat lehang ci thei ka hiam cih leh, vantung gam i tun theihna a hang bulpi pen a gen nuam, a ultungsak nuam i hi hi. Te naute, pawlkhatte in ah, ka up manin, because of my faith. Ka up manin, because I believe. Ka up manin, because I trust him. Ka muan manin, because I did. Ka sep manin, because I got baptized. Tui ka kiphum manin. Pasian gam a dingin a gentehna Zogam bang, Zogam perspective. Kei, ei Zogam a, ei a tui a khaw, i ngaihsut dan, i san dan, pawlkhat tawh gen lehang, pawlkhatte bang pen Zogam a dingin a gammialna sem in a, cawpui puai in a, kum 20, kum 30 gammial, khuavot lakah, nisa thovai lakah, buannim lakah, leivui lakah, Sia Thang Gin te khang a kipan na sem. I pu i pate tapidaw sungah haksatna tampi tak na tuak. Tulaitak a hong dampih lai i siapite honkhat zong lungdamna thu tangko in a, amau hang a, cica amau tungtawn a mi tampi tak kikhel. Camp i cih zong, crusade i cih zong, cialpi i cih zong, thusinna i cih zong, tampi tak, mi tampi tak kikhel in, social media hong khanto ciangin pawlkhatte in a tua kikhelte i man khong zai zia in a, ka kha ta hi ci zong, ei lam pan a kikhelte a ding zong, ka kha pa hi, ka kha nu hi ci zong, khamangthang 1000 bang man ing. Khamangthang 10000 bang man ing. a gen hon khat om thei kha ding hi. Ahih kei leh pawlkhatte in ah pastor kum tampi tak sem ing. Mi 10000, mi 1000 tuiphum khin hi. Pawlkhat in pawlpi sungah makai tawmun tawmun a kum tampi tak sem ing. Ka nasep kawm mah in ah, ka sangkah kawm mah in ah lungdamna thu gen ing. Kigen kha ding hi. Biakinn pai den in Pasian nambat khat a koih ing. Leitung vai tuamtuam, kimawlna, lumuzi a kipan, nainganzi a kipan, inn vai lo vai tuamtuamte nusia in ah, biakpiakna om sung in ah, pawlpi sungah thungetkhopna thu ngen ing. Inn lak vakna hi zong, natvehna hi zongin, nei lopi mah piakkhiatna hanciam ing. Mizawng midaipamte cimawhte huh ing. Pasian sum sawma khat mantakin pia ing. Nipi ni pen khual ka zit hangin ah ka tuntunna pawlpi ah biakpiakna pia phot tuak ciang ciah pan ing. Ka zin ka lengte zong biakinn paipih ing. Siam lo pipi mena Pasian phatna ci-in ah la deihtak sa-in kisinin a hoih pen ka hih theih tawpin ah music tum ing. Ka hih theih tawpin ah lei thupha, van thupha ka innkuanpihte mah ka khualna in ah ci-in ah inn papite bang i Pasian nasepna i gen ding tam mahmah kha ding. Te naute, lungdam huai mahmah, thupi mahmah hi. Tulai khangthakte bang thu dong leng tam vei ngaihsun het lo. Ei bang leng i dawng thei pak ngaihsunte ta sam hi maw. Lu bang khuat kei. Na khol tawp in a ngak ko ci pian. Khangthakte bia lu zong khol lo. Tuan theina cin, I don't know. Zio, zio. Try again, I don't know. Khangthakte bang vantung miten dong hi level. Bang vantung gam tungsak ding, I don't know. Ci lai num mai bang khangthakten. Ei zong tua dan pawlkhat i om khat hang. Pawlkhatte bang pen kidong leng tun gup ngah ding na kitel sinsin hiam? Service and assurance na hiam? Thei lo. Bang ciang kithei dih ci, ka sih ciang. Na pi pa pi hon khat gen lai dih ve. Na piangthak a, piangthak e. Lai ve. I dawn dan kibang lo. I ut banga dawn dawng. Tua le sanggam tun nang koi bang na dawng ding hiam? Vantung a i tun theihna a tawhtangpi pen bang hiam? A tawhtangpi pen bang hiam? Tua in ah singlamteh thum tunga kikhai mi thum lakah a lai-a pa in keima kong sepsakna hang hi ci. Amen. Khutbetna tawh, khutbetna tawh Jesu muak ding hiam, te naute. Jesu hong sepsakna hang bek mah hi. Jesu hang bek mah hi. Jesu hong dawnsak ding pa hi. Leitungah mihing bang i pian theih nadingin ah i nu i pa, i pian nading khua, i suah ni ei teel theih om lo mah bangin i kha in ah suahtakna i ngah theih nading, mawhmaina i ngah nading, midik i tan nading, mi siangtho i tan nading zong ei lam pan i sep theih khat mahmah zong om lo hi uh te naute. Pasian hong hehpihna hangin Jesu singlamteh tungah a sisan hong kibuakna hang bek mah in ah Pasian i geelna, Pasian i kamciamna a tangtung hi vo te naute. Tua ahih manin dawng thei lo i om laitakin, i lu i khuat laitakin, I don't know ci-a i dawn laitakin ah Jesu in, eh, hih nu, hih pa, keima hang bek mah hi, keima ka hehpihna ama tungah tungsak ka hih manin ah, aman Calvary singlamteh tungah ka sepna sate aman um thei hi, aman sang thei hi. Te naute, Pasian hehpihna i cin maw, Jesu i up theih nading nangawn zong Pasian in a hong piak man a ki-um thei pan hi. Jesu i san theihna zong Pasian in a hehpihna hong huamsak ahih manin a kisang thei pan hi vaw. Bang hang hiam cih leh ei mawhna sungah i om laitakin ah, mawhna sungah i om laitakin ah thuman thutak zak theih nading, thuman thutak up theih nading, thuman thutak san theih nading cih peuhmah mihing lam pan a hi thei vet lo. Ei lam pan a din thei, ei lam pan a pan thei ding thu peuhmah om lo. Tua mawhna sung mah pan a Pasian hong hehpihna hangin ah, aman ama gupkhiatna huang sungah i lut theih nading aman hong kaikhia. A tapa Jesu in singlamteh tungah hong sihna tawh, a sisan manpha hong buangna tawh, Thuciam Lui hun lai-in ah kum khat in ah khat vei ta siampi lianpen pa in ah mawhsutna nei mah bangin nuntak tawntungna i ngah theih nadingin, Pa tawh innkuan khat i suah theih kik nadingin, a vantung gam nuam ah i lut theih nadingin, amah tawh tawntung tawntung i mang tawntung theih nadingin, Pa Pasian i geelna tangtun theih nadingin ah a tapa Jesu singlamteh tungah sihna thuaksak in ah, tua hehpihna in eite hong huamkha, a huamkha mite khempeuh in Jesu sepna sang thei hi. Amen. Bang hang ta lungdam mawh hiam? Ute naute, bang hang ta lungdam mawh hiam? Tuiphumpa Johan in ah, en un, leitung mawhna puakhia ding Pasian tuuno hih lai-ah hong pai hi ci. Amen. Amen. Leitung mawhna a puakhia ding Pasian tuuno. Tua Pasian tuuno sisan in ah Calvary singlamteh tungah hong kibuak tak ciangin ah leitung mawhna khempeuh a mai thei pan ahi, ute naute. Nang up man, kei up man, kei sep man, kei hanciam man. Te naute, lungdamna thu i gen ciang maw, hotkhiatna thu i gen tak ciangin ah mihingte hih mun ah kival thei pahpah hi. Bang munte ah kival thei hiam cih leh, upna thu, tapidaw nuntakna thu le a tuamtuam i gen tak ciangin ah, salvation plus works, hotkhiatna pen sepna tawh kigawm kha pahpah hi. Tuni in ah na lungngai, na lungngai kik lecin i Topa hong hehpihna hang bek hi. Pa Pasian hehpihna hang bek tawh en ama khephung kizuan thei. Hong hehpihna hang bek mah tawh en amah sang thei. Hong hehpihna hang bek mah tawh en nuntak tawntungna ngah thei. Hong hehpihna hang bek tawh ei midik tang thei. Hong hehpihna hang bek mah tawh en mi siangtho tang thei hi. Ei lam pan i kiselh theih nading khat zong khat zong om lo hi. Tua man tuni in ah nang le kei in ah vantung gam i tun tak ciangin ah vantung mite in hong dong bang hileh, ahih kei leh tu mahmah in zong mi khatpeuh hong dong hileh, not because of my faith, ka upna hang hi lo. Not because of my work, ka sepna hang hi lo. Not because of I was, not because of I am. Kei tua ka hih man, tua ka sep man, tua ka hih khit man hi lo. Because of what God has done for us on the cross. Pa Pasian in singlamteh tungah a sep khitsate hangin ah nang le kei vantung gam nuamah a tawntung a tawntunga Topa tawh mangkhawm thei ding hihna tuni in ah a thakin lungngai khawm nuam hi hang. Nisimin i nasepna, i sangkahna, i khualzin gamvakna, i inn omna, i hihna khempeuh ah, te naute, kiging den ding, khuadak den ding cih gennopna in ah, tuni in nang le kei lungmuang khamuangah i om theihna in ah i Pa Pasian hang bek mah hi. Lungnuam takin khualzin ding hang, lungmuang takin na semkuan ding hang, lungmuang takin na sangkah ding hang, lungmuang takin inn om ding hang, lungnuam, lungmuang takin a Pasian na sem ding a, innkuanpihte a ding na sem ding a lungmuang takin. Te naute, tua in ah gupkhiatna laigil ahi hi. I hun man nading a den a worship team te i la a dawng nunung pen ka lungsim hong sukha mahmah in tua sa kik ni in maw. Neu cik khat thu kawng ahi kik pak suak ni in ah. Worship team teng kahto in i vekpi in dingto ni in ah tua a dawng tawpna pen phatna la sa khawm ni in ah. Te naute, tuni in maw, hotkhiatna i ngah theih nadingin ah Pasian hong sepsakna hang bek mah hi e. Ama hong hehpihna hang bek mah hi. Tuni nang le kei in i kiselh nading khat zong om kei. Tua ahih manin ah Pasian tung lungdam i ko zia ding le Pasian mah min mah i phat tangtang ding. Tua lo buang leiba dang om lo hi hang. Lungdam ing Topa cih lo buang i gen ding bangmah om lo hi. Tuni in ah na khut na lapto theih lai in ah khut lam ziahziah in ah, khut beng ziahziah in ah. Tuni in ah Pasian na na sep theih lai in ah Pasian hong piak talent, Pasian hong piak Kha Siangtho letsongte metbawl in. Bang hang hiam cih leh vantung gam na tun tak ciangin ah tua bangin ah thalawh thei hun, sep hun, hun om nawn lo hi. Tua ahih manin ah Topa nang le kei cidamna hong piak maw, a hang om hi sanggam. Leitung mun tuamtuam ah siatna bekbek hi ta. Gam mun tuamtuam daihna khat zong om nawn lo. Ohio State zong bang hun ciangin lungphona hong om ding ci kigen thei lo hi. Vaksuk vaktona zong lauhuaina bekbek hi, lungmuanna om kei. Inn a na om zong lungmuanna om kei. Nasepna zong, inn tha a muanhuai penpen na om zong lungmuanna om kei. Apartment a na om zong lungmuanna om kei. Kupa inn a na om zong, milianna inn a na om zong lungmuanna om kei. Columbus a veng hoih pen, Dublin a, Arlington a, Bexley a na teng zong na lungmuanna om kei. Te naute, Topa sung bek ah lungmuang takin ah Pasian hehpihna mah i phat zia ding. Tuni in ah a thakin a kihanthawn nuam hi hang. Phatna la sa khawm ni in, thupha piaknate hun mansak ni. Vanglianpa Pasian, ka lungsim sung kianna huai kong zuan. Kisak theihna nang hang hi. Na sisan ka sianthona hi. Na tokhom tung kong zuat theihna, kilawm lopi mah nong sanna, panna pahtawina nang na hi. Minthanna lianna nang na hi. Phalna gualzawhna nang na hi. Thuneihna khempeuh nang na hi. Ka diktan theihna nang na hi. Na sisan ka sianthona hi. Na tokhom tung kong zuat theihna, kilawm lopi mah nong sanna, nong itna bek hi. Topa, bangmah hi kei ung ei. Bangmah hi kei ung ei, Topa. Na vantung gam nuam ka tun theihna uh, komau up zawh man zong hi kei. Komau sep zawh man zong hi kei. Ka gamtat hoih zawh man zong hi kei. Ka hanciam zawh man zong hi kei. Nangma nung kong zuih zawh man zong hi kei. Ka cihtak zawh man uh zong hi kei, ka thuman zawh man uh zong hi kei. Ka sep zawh man uh zong hi kei. Nangma nong hehpihna hang bek mah hi. Amen. Nangma hang bek mah hi. Amen. Nangma sepsate hang bek mah hi. Amen. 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 Nangma sepsa sungah Topa lungmuang zo dingin a mimal khat ciat siam ta in. Amen. Jesu aw, kote a dingin ah nong dawnsak khin a, hong dawnsak den lai na hih man ka lung uh dam hi. Amen. Minthanna, vang le ukzawhna khempeuh na ngai den ta hen. Amen. Lungdam mahmah ung cih lo bang leiba nei kei ung ei, Topa. Amen. Amen. Kisak theih nading khat zong nei kei ung ei. Amen. Kihsak theih nading khat zong nei kei ung ei. Amen. Bang hang hiam cih leh kote, Topa, bangmah hi lo ka hih manin, tua pipi mah in ah nangma nong hehpihna in ah, nangma nong hotkhiatna in ah kote hong huam kha lai manin lungdam mahmah ung. Amen. Tuni biakpiakna nuamtak nong zawhpih man ka lung uh dam hi. Ka ciah nading uh lamdung lamvai khempeuh hong tun, hong tonpih tawntung in ah, kal khat sung tawntung nasemte, khualzinte, sangkahte, inn omte, ka hihna khempeuh uh ahi zongin ah, gamdang a khualzinte ahi zongin, state tuamtuam a nasem a zinte ahi zongin, ka maban ciatciat, ka zingvai nitakvai khempeuh uh ah nangma ompihna, nangma hehpihna huang sungah Topa nangman hong koih denin ma hong suan den ding na hih manin lungdam thu kong puak uh hi. Pa Pasian hehpihna, a Tapa Jesu Khazih gupkhiatna thupha le Kha Siangtho ompihna makaihna in Topa maipha zong a biakinn siangtho a zuan eite khempeuh tungah tu le a tawntung a tawntungin hong om denden ta hen. Amen.